De la Marseillaise que Christiane Taubira a refusé d'entonner rappelle que les footballeurs de l'équipe de France ne sont pas les seuls à rester muets lorsque les célèbres notes retentissent. Taubira, Benzema, même combat. Il n'y a pas si longtemps, pourtant, la Marseillaise n'était pas un sujet. On ne se demandait pas si Platini ou Tigana la chantaient. De Gaulle ne perdait jamais une occasion de l'entonner de sa grosse voix martiale, mais son successeur, Georges Pompidou, s'en dispensait volontiers, honteux de chanter comme une casserole. La Marseillaise n'était pas une question, car l'attachement à la France des mutiques n'était pas une question. C'est depuis Giscard que la Marseillaise est redevenue une affaire éminemment politique. Président, celui-ci ralentit le rythme pour lui ôter son aspect belliqueux. La Marseillaise fut en effet avant tout un hymne guerrier, entonné à plein poumon par les soldats de l'an 2 pour terroriser les Prussiens à Valmy. Quand ils risquaient leur peau, les soldats de l'an 2, comme après eux les poilus de 14-18 ou les résistants de 1942, n'avaient pas l'impression de participer à un karaoké, comme dirait Christiane Taubira. Mais pour un Européen convaincu, tel que Giscard, ce chant éminemment patriotique était un souvenir gênant. Cette litanie de strophes nationalistes était archaïque, grandiloquente, ringarde. Il lui préférait sans doute l'hymne à la joie de Beethoven. Que dire à ces étrangers qui viennent égorger nos fils et nos compagnes et qui sont depuis lors devenus nos amis européens? Et ce sang impur que nous promettons de faire couler dans nos sillons, pas très compatible avec le pacifisme universaliste et droit de l'homiste qui sied à tout people invité du grand journal de Canal+. Alors, si Taubira choque en ne chantant pas la Marseillaise, c'est que beaucoup de Français ont l'impression qu'elle ne rejette l'hymne d'une nation éternellement coupable à ses yeux de la colonisation et de la traite négrière et que son amour immodéré de la République est un moyen commode de dissimuler sa haine de la France. De même, si Benzema ou Ribéry ou Anelka choquent en restant muets sur les pelouses, c'est que les amateurs de football ont l'impression que la France est l'équipe de leur compte en banque, bien garnie messieurs, mais que l'islam est la seule nation de leur cœur. Si la Marseillaise est redevenue un enjeu politique, c'est que le patriotisme de nos élites mondialisées est de moins en moins évident, comme un retour aux sources pour ce chant révolutionnaire qui séparait déjà en 1792 les patriotes des ennemis de la patrie. Michel, on leur reproche beaucoup de choses, notamment de ne pas chanter la Marseillaise. Oui. Moi, j'ai des images de vous quand j'étais gamin, devant mon poste, vous la chantiez pas, cette Marseillaise? Non, jamais. Non. Personne ne chantait de la Marseillaise chez nous. C'était les rugby qui ont commencé à la chanter. Et ça n'empêche pas d'avoir la France dans le cœur. Bah oui, absolument, oui. Bon, moi, je ne chantais pas la Marseillaise parce que je trouvais que c'était un hymne de guerre. Alors que j'ai toujours pensé que j'allais jouer au football. Entre la guerre et le jeu, il y a une grosse différence. Donc, j'adorais la Marseillaise. C'est la plus belle des musiques qui est respectée dans le monde entier, qui est admirée et qui est dans le monde entier. Mais les paroles sont un peu violentes quand même pour un footballeur qui va jouer au football. C'est ma façon de voir le jeu. Hein. Moi, c'est pas la guerre, le football. Hein.